Qui a été lu à nos enfants. Le micro nous a lâché, le deuxième micro. Pour donc adresser un mot aux enfants et procéder donc à Na n basa koɛɛga mosã ne tẽeb baaba wã sẽn na wa n gom ne kambã. Et après donc, il va prier pour ces enfants qui est l'avenir de l'Église. La rẽ poore b na n yõka Wẽnnaam sɛɛg kamba sẽn yaa beoog wẽnd-doogã yĩnga. Gloire à Dieu. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Bark Wẽnnaam. J'aimerais de tout mon cœur M nonga ne m sũurã fãa zãnga féliciter le centre numéro 10 n pẽg centre numéro 10 dont je suis doublement fier mam sũurã mam sũ-noogã yɩlma noor a yiibu. Et vous en savez pourquoi. Yãmb mia võore. J'aimerais féliciter les enfants Mam nongame n pẽgd kambã et leur dire que nous retenons votre phrase. La yeelame tɩ yãmb gomda kẽe tõnd sũurẽ. Le feu ne s'éteindra point. Gom ning yãmb sẽn yet tɩ bugmã pa na n ki tɩ n kugrã zugã sɩɩsda tõndo. Si nous faisons tout cela, Tõnd sã n maanda woto fãa c'est pour que le feu de l'évangile, le feu du Saint-Esprit ne s'éteigne point. A yaa tɩ koe-noogã bugmã la sɩɩseng bugmã ra tol n kia bada. Jésus disait à ses disciples Zeezi ra yeta a karen-biisã yaa qu'il est content de ce qu'ils font, t'a b sũur nooma ne b sẽn maan bũmb ninga il wã est content de ce qu'ils disent, la bũmb ning b sẽn togsda pourvu qu'ils le retiennent. B poeem tõog n gada kãnkãe. Et nous sommes très fiers La tõnd sũur sɩd noomame de cette expression ne yãmb gomda que vous retenez de la parole de Dieu. Yãmb sẽn yiis Wẽnnaam goamã pʋgẽ gãd Le kãnkãe wã feu ne s'éteindra point, bugmã pa na n tol n ki a bada pourvu que cette phrase-là soit maintenue, écrite en lettres d'or dans vos cœurs. Gom kãngã wen paam gʋlsgo yãmb sũyã pʋgẽ n dat tol n yɩ beene ye. Nous félicitons tous les fidèles qui sont là, D datame n pʋʋs yãmb fãa sẽn be ka wã tous nos invités. Neb nins fãa tõnd sẽn boole. Que le Seigneur vous bénisse richement. Bɩ sẽn ka saab ning zug barka. Et vous savez que nous avions dit que tous les fidèles devaient être à Ouagadougou pour célébrer, Yãmb miime tɩ tõnd yeelame tɩ nebã fãa ra tog n wa wogdgo tɩ d maan kibsa pour montrer notre reconnaissance au Seigneur. Tɩ d wilgi tõnd zaab n pʋʋsg ne sẽn ka saabo. Mais je suis content que nous ayons eu cette inspiration. La mam sũurã yaa noog Wẽnnaam sẽn leb n kõ tõnd tags kãngã wame. Tout le monde ne pouvant pas venir à Ouagadougou pour célébrer, la fête viendra chez tout le monde. Nebã fãa sẽn pa tõe n zẽk b na n wa wogdgã yĩnga n dal kibsa na n yɩ wogdg n babs nebã zĩigẽ. C'est pourquoi la fête est venue chez vous. Yaa rẽnda tɩ kibsa babs yãmb n wa ka. Non pas seulement dans les centres, Pa centre dãmbã pʋgẽ bal ye mais dans les régions. La région rãmbã pʋgẽ Et me. vous savez qu'à partir du 25 Yãmb miime tɩ kiuugã rasem 19 tɛka jusqu'au 31 janvier, n tog n tãag janvier wã kiuug rasem 31 la fête viendra dans chaque église locale Kibsã na n paam n maaneg wẽnd-doog fãa pʋgẽ et encore mieux dans chaque cœur, la sẽn yɩɩd rẽ fãa ned kam fãa sũur pʋgẽ puisque chaque cœur est le temple du Saint-Esprit. Tɩ bõe ned kam fãa sũuri yaa sɩɩg-sõng roogo. À partir du 25, Kiuugã rasem 15 tɛka les deux premiers jours, pipi rasmã yiibã le 25 et le 26, dat tɩ rasem 15 la 16 nous demandons qu'il y ait une prière persévérante, intense, Tõnd nongame tɩ se-yõk tʋʋmd kãseng zĩndi de reconnaissance au Seigneur. On prierait, Mam na n pʋʋsame mais leur maman aussi priera. La b ma wã me na n pʋʋsame. Je pense que les garçons entendront ma prière et les filles entendront la prière de maman. Miime tɩ kom-pugli wã na n wʋma b ma wã pʋʋsgo kom-dibl wã me na n wʋma mam pʋʋsgo. Mais ce qui est plus important, c'est que Dieu entendra une prière La sẽn yɩɩd fãa yaa tɩ Wẽnnaam na n wʋma pʋʋsgã yembre et il vous bénira. La tɩ b na n ninga yãmb barka. Et il vous bénira. La tɩ b na n ninga yãmb barka. Nous allons demander à tout le monde de se lever, si tous ceux qui peuvent se lever, N bõosa neb nins fãa sẽn tõe n yãnes yĩnga les gardes, bɩ sẽn ka saab gũ bãmba que le Seigneur les bénisse la sẽn ka saab ning barka et que le Seigneur fasse qu'ils soient réellement des leaders de demain. La sẽn ka saab sɩd sõnge tɩ b yɩ beoogo wẽnd-doogã tao dãmba. Prions. D pʋʋse. Seigneur notre Dieu et notre Père, que dirons-nous devant toi lorsque nous rappelons ces paroles de Jésus qui dit : « Laissez venir à moi les petits enfants »? Donc nous te les présentons, Jésus. Nous te présentons tous nos enfants, Seigneur, te demandant de les bénir, te demandant de les garder, Seigneur éternel des armées, contre toute maladie, contre la pandémie, contre tout ce qui peut les ennuyer, Au nom de Jésus. contre tout ce qui peut, Seigneur éternel, perturber leurs pensées, leur Amen. Âme. Seigneur, garde-les. Amen. Que ton Esprit Saint veille sur chaque enfant. Amen. Que ton Esprit Saint veille sur chaque enfant. Amen. Et tu nous dis d'ailleurs même de prendre garde à chaque enfant parce que son ange gardien est auprès de toi et prie et intercède. C'est vrai, Donc, Seigneur. Seigneur éternel des armées, nous te les remettons entièrement, totalement. Amen. Nous te demandons, Seigneur éternel, de veiller sur chaque enfant. Donne-leur des parents conscients, des Amen. Parents qui peuvent, Seigneur, les nourrir, Au nom les de Jésus. Éduquer Amen. Et surtout, Seigneur éternel, les instruire selon la voie qu'ils doivent suivre Amen. Afin que devenus grands, ils ne s'en détournent pas. Père éternel, Jésus, tu dis, laissez venir à moi les petits-enfants. Donc, nous te remettons tous ces petits-enfants, Seigneur. Amen. Tous ces petits-enfants de notre nation. Amen. Tous ces petits-enfants de l'Église Assemblée de Dieu. Tous ces Amen. Petits-enfants, Seigneur, devant nous. Et tous ces petits-enfants qui sont dans les autres régions du Burkina Faso. Amen. Garde-les et bénis-les comme toi seul peux bénir. Au nom de Comme Jésus. toi seul peux bénir. Amen. Que le Saint-Esprit soit dans leur cœur. Que le Amen. Saint-Esprit les soutienne, les garde, les bénisse. Seigneur, les nourrisse, Seigneur éternel des armées. Amen. Seigneur, une fois de plus, Jésus, tu nous as dit, laissez venir à moi les petits-enfants. Voilà les petits-enfants que nous laissons entre tes mains. Garde-les pour la Amen. Gloire de ton nom, pour la gloire de ton nom. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Ah, maintenant, c'est maman. Ou bien c'est mamie. Tõnd baa Wẽnnaam sẽn be arzãna. Alléluia. Dĩm dãmbã fãa dĩma Amina. La zu-soab n dãmbã fãa zu-soaba wakat ninga tõnd sẽn gom ne yãmba. Alléluia. Zu-soaba tõnd miime tɩ yãmb wʋmda tõnd. Asida. Bala tõnd ka ne yãmb yaa sɩda la yãmb sẽn maan tʋʋm nins tõnd vɩɩmã pʋga la dũni wã pʋga tõnd miime tɩ yãmb be zĩig ning n dɩt naam wakat sẽn ka sata. Asida. La yãmb yaa soaba sẽn leokd pʋʋsgo. Ya woto. D pʋʋsdɩ la bark. Barka. Tõnd sẽn gom woto wã yaa tɩ sẽn looge tõnd goma ne yãmb tɩ yãmb leok tõndo. Ya woto. Tõnd wilga yãmb d yɛla tɩ yãmb maneg n kõ tõndo. Asida. Wẽnnaam tõnd waa yãmb taoor ne nintãm tɩ yãmb yẽes tõnd nintãm. Asida. Tõnd waa yãmb taoore non-gosg buud to-to yaa la tõnd yãame tɩ yãmb leok n kõ tõndo rẽ wã tõnd miime tɩ zu-soabã Wẽnnaam yãmb dɩta naam wakat sẽn ka sata. Asida. Tõnd wʋmaadbã rãmb sẽn gom ne yãmb yelle d wʋmaadmã rãmb sẽn gom yãmb yelle la tõnd me wʋma yãmb yelle bala tõnd vɩɩmda yãmb pʋga n mi sẽn yaa to-to d waoogda yãmb yʋʋr la pɛgda yãmb yʋʋr. Amen. Wakat kãngã dĩma tõnd fãa yaa yama yembre n yet tɩ tõnd yaab rãmb la tõnd ba rãmba la tõnd me sẽn bãng yãmba n tũ yãmb la tʋm yãmb tʋʋmdã n ta woto tɩ yãmb tʋʋmdã kẽng taoorã tõnd naada taab n yeelne tɩ d kambã la woto d baaba ra yeelame tɩ yãmb yeelame tɩ b bas kambã tɩ wa yãmb nengẽ. Ya woto. Tõnd lebsda yãmb kambã Amen. n yeel yaa zu-soaba Alléluia. Tɩ yãmb sẽn sõng tɩ looga tõnd bõosda yãmb ne yamã yembre tɩ Alléluia. Sõng sẽn wata Ne Jésus. Ne Jésus Krista Ne yʋʋre. Jésus Christ. Tõnd yaa yãmb sɩɩ pãnga Alléluia. sẽn maan bãn la bũmb-bãna Ya woto yɛl zu-soaba. pakr la sũ-noog Ya pʋga sɩda. La tõnd rat n bõosa yãmb Amina. Ne yamã yembre la tagsga yembre Amina. Tɩ maan woto n kõt kambã Ne Jésus Christ. Me ra bas b yaa zu-soaba Ne Jésus Christ. yãmb sẽn sõng tɩ loore Ne Jésus la Christ. Sõng tõnd wakat kãnga Zu-soaba. Tɩ tõnd mi tɩ yãmb vɩɩme wã bɩ Alléluia. maana woto n kõt Ne kambã Christa yʋʋre. beooda tɩ yʋʋra paam googre. Amina. Yãmb sẽn yãk tʋm-tʋmdbã bɩ Jésus. Yãk tʋm-tʋmdbã n me sʋka Ne ne Jésus Jésus Krista yʋʋre Alléluia. n pidb ne yãmb sɩɩg-sõng pãnga Amina. n kõb yãmb tɩ seke Barka. N kõb toogr tɩ seke. Alléluia. Tõnd sẽn vɩ wakat kãngã wã Jésus. A yaa toogo la Jésus. Tõnd sã n ges n wata tõnd yãtame t'a na n yɩɩ toog n yɩɩda la ra. C'était cette remise de flambeau. Datame n pʋʋs tẽeb ba rãmbã sẽn lʋɩ taoore tɩ b rɩk bug-vɩlenga n kis kambã. À présent, les enfants vont descendre avec le flambeau pour faire un petit tour. Rẽ wã kambã na n leb n sigame n gilg ne bug-vɩlenga tɩ yãmb yã. Et pendant ce temps, la chorale régionale de Yako va se mettre en place pour sa prestation juste après, donc le tour des enfants. La wakat kãng tɩ chorale régional la kamba kolgdame n. Tɩ b tõe n wa n paam n yɩɩle. D'accord. Donc,